Croeso i Adran Addysg Gorfforol, Ysgol Maes y Gwendraeth. Mae'r adran wedi leoli ym mloc E o'r ysgol. Yma cei stafell ddosbarth addysg gorfforol, sef E5, y neuadd chwaraeon a'r stafell ffitrwydd. Mae'r adnoddau allanol yn cynnwys cae 3G, cyrtiau chwarae pêl-rwyd, ynghyd â ceiau chwarae allanol a rwydi cricet. Dyma i chi athrawon yr adran addysg gorfforol. Emma Davies Hughes ydw i, pennaeth yr adran addysg gorfforol. Mae Mrs Janine Richards, Miss Molly Davies, Mr Warren Leach a Mr Owen Francis yn athrawon addysg gorfforol. Mae Mr Gareth Potter yn swyddog rygbi'r ysgol. Mae disgyblion blwyddyn 7-11 yn derbyn gwersi statudol yn addysg gorfforol. Rydym hefyd yn cynnal cyrsiau TGAU lefel A BTEC yng nghyfnod allweddol 4 a 5. Yn ogystal â gwersi addysg gorfforol, mae yna gyfleoedd eang o fewn yr adran yn allgyrsiol, gyda chlybiau amrywiol yn cael eu cynnal yn ddyddiol. Ymfalchuon yn llwyddiant ein disgyblion mewn ystod y weithgareddau. Rydym fel adran hefyd yn trefnu teithiau tramor. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae'r tîmau pêl-rwyd wedi mwynhau taith ddiwr Addysg i gystadlu yng Nghystadleuaeth Ewrop. Mae'r bechgyn rygbi wedi mwynhau taith i Ganada, ac mae disgyblion yr ysgol wedi mwynhau wythnos o sgïo yn Awstria. Mae gan yr adran tudalennau Facebook a Trydar, a nogir chi fel rhieni i ddilyn y tudalennau yma am wybodaeth pellach.